Imruj çəmə mehmon, çəmə milləti fədakərə kinə, Könül Rəsuli xanıme, əv ımruj diku Ostroku oqardə, yəni Nəvuzə idon əy dəvorniyəşe, Kul Çorşanbən diədə dəvorniyəşe və bəməroən, maşallah, ım tolışi bandı kuku ım vənəşəş vardə, mubarəkə vənəşon. Könül, çoknə xəş oməş, Könül, xəş oməş. Və çoknə dəvardeş tı səfər? Ve çok, ve çok dəvarde, şim bə tolışə məhol, əyo dıştə əzizə insononə i vırədə Kuli Çorşanbəm dəvoni, peşo Nəvuzə idım dəvoni, həmmə idonım səjə oqardəm bə Boku. Çəmə diyədə, əqo tolışon ıştə nıkonə adəton ısətən bə jimon dəvonidən. Kulə şəvədə şımə zındən ki, tolışonədə hiləm, yəni bə Nəvuzə idi nisbət ve çok dəvonidən. Iştənən qılən bəməku adət heste, Kulə şəvədə sufrədə çiç heste, çəyku bəpe mıtləq hayku itkə-itkə bə Nəvuzə idi sufrən oqəton, votən ki, jəqonə onu qəton bərəkət kam bəbe həmonə sori. Maşkələn pebedən, şedən bə ruku vaştedən, şimon ruku vaştemne, peşo tojə, əyə do tojə kulənko, çulənko, ha, çımı moə, ha, hardənin kuyədən, peşo obi peşədən bə kəkıçon, votən ki, ımsor çok bıbu, ruşun bıbu, bə sobə peşədən ki, boğədə, har çiyədə bərəkət ve bıbu. Ve çok şanqniyən, hamsiyən omən bə şəvnış, çəmə yo qılə xosə adət heste şəvnış, bə kom idi diyə kardən, id bıbu nıbu ə bedə. Çımı ən çok ve xoşımə adət, vindemonku qılə şəvnış de. Omən xəlımon dardı dıl ka qəpımon jə, jıqo şoy şotminən ıştə idonımon bə sə jə. Şukur bə Xıdo, şukur bə Xıdo, bəli, bəli. Kulə şəv votən, Kulə şəvədə, bıvotəmon, şey kardən, haft qılə, haft qılə, bəli, bəli, tonqal çi bıdən, otəş voşnedən, kəlaşiko, yəni. Bəli, bəli, ə kəlaş mandə, yəni. Bəli, bəli, əmə kən mandə, əmə kəlaşiko, əmə izım nodənimon, ne, ne, kəlaşiko nodəmon, haft qılə, qədə-qədə kulə qılə kardəmon. Ha, kulə qılə. Voşnedəmon, çəpiyo vaştedəmon. Yəni əmə ısə kali odəmon ilə kardedən, ıştənə, yəni kəlaşiko ni, əqo izomiku karde, əmma izomiku karde rost ni, yəni həm təhlükəye, xətoye, həmən ki kəlaşiko ki vəşəydə, vəşənə evəşə i bedə, yəni rə evəşəydə. Na, həmən ki adət şəqo ki kəlaşiko bıbu, yəni izomiku. Çünki əmə zınedəmon ki, naku, məsələn, çəyən qılə fəlsəfi mənaş hestiyən, əvi qırdə kardən, səmə, saman tırkədə votənən, əvi qırdə kardən, yəni, məsələn, ım ki omeydə əvəsor, əvəsoriədə əvi sutonedən. Yəni ki, əviyən peşodə, xokiyən peqətən şıdodən bə tarla, bə bicori, soki itkəmən bərəkətin. Bəyən muğəddəsəki dəkardən, bə xokiyən muğəddəsəki, roste. Xokiyən deyəsən ekardən bə meyvə do, bənon, bə, yəni bərəkətin bıbu. Həminə şanqo dərətən diləməm. Oqətən Kulə şəv orəxəydə maşkinəro dərətən əy şododən. Yəni bə sobə peşandə. Qılən çi bıvotım ki, çımı homon vote ki, Nəvuzə idi, bəmə kə peşədən adət, Nəvuzə idi xəbədoro. Təbrik ne, çi bıvotım, xəbədoə kəson omeydən, nurşid votən. Bəli, nurşidon, bəli. Solən bənəvon, ıştə həmin lap di, yəni safek, yəni dik omeydən, qıyə tərəfiku. Vote omə, mahnışon hande, ıştə muştırığı ıstəydən millətiku, yəni Nəvuzə id omə, xəbə vardən ki, id omeydə, Nəvuzə id omeydə, əvon ıştə muştırığı ıstə, ıştə ımsor adət bə, həyf az nıdərəsəm, yəni əvon i həftə, dı həftə mandə omeydən. Əmma ve şoy-şom kardə ki, çəmə adəton mandə. Iştə tolışiyədə əvinə mahne handedən. İnşallah, ısənən sori ğısmət bıbu, mıtləq bəşim ə səhnə kəşəri ki, çəmə etnoqrafiya, yəni. İnşallah, yəni jıqo təsəvvur kardəm ki, çəmə adət-ənənon, Nəvuzə i qədimə adət-ənənon mandən. Bəli, bəli, mandən. Yəni əv huni çoknə, məsələn, şımə şuvədə binən, diyədə, huni hestiyən şımə diyədə? Əslədə huni sə şıdən, əv ru sə şıdən ki, maşkinədə. Ha, o bəpe şə ov bıbu, mandə ov nıbu. Qulə ov, qulə nəşedən, yoxsa qulə? Ha, qulə ovi, qulə ne, əy şedən vaştiro. Ha, maşkinədə vaştiron şedən. Ha, məsələn. Hə, qulə ovi peqətən, əv vardən bə kə, əvən. Əviyən deyəsən şey kardən, şıd bə kə. Ha, aha, əv votəm, ısə qulə mandəni, ha, sə dəqınim. Vedrənə, ğabinə peqətən ovi, votəm, ğədimətə bə sobə peşəndən, bə kə peşəndən. Qulə ovi əvən, ənə kərəncə peqəti, əvi bə hırdənon səpe şoədə, hiç, yəni təmizəti, yəni pokəti bıkə. Pok bıbun, noxəş nıbun, conışon sof bıbu, bə kə kıçon peşəndən, sobə peşəndən, tojə çulənə kuydən ki, hırdənon zumən bıbun. Şukur bə Xıdovəndi aləm. Im çəmə vənəşə ki, şımə az ki norohət bim ki, vənəşə ni, ancəx vənəşə beşdə, vənəşə heste. Ha, ha, tolışə bandonədə vənəşə heste, əmma bandiku mebardə. Əmi bandiku peqətəni. Bəməku qılən adət heste, nıznım ısə co kəs uçurə, əmma kuləşəvi, şəv nıvə şıdəmon ıştə mardən ğəbi sə, bəvon ziyorət kardəmon, çəvon, yəni ğəbi ziyorət kardəmon sə. Yəni çırə votəmon, pə çəvon peqın şıdəmon, yəni. Bəle, peqın. Ha, sora, Xıdo ğısmətış ka bəmınə, azən petırəm bə band, çəmə ğəbıston bandədə. Yəni bandiku qardedə bənim həmə, roste, hırde qətə bandiku nıdə çını, əmma vıji həmə vırə kavi bı, vənəşə beşə bı, Nəvuzə vıl beşə bı, həmə vırə, yəni şukr bə Xıdo mandən, vənəşə ısən bedə, bəle. Şukr bə Xıdo, çəmə vənəşənən mandən, çəmə Nəvuzə id adətənən mandən. Əve ki, əmə şukur kardəm bə Xıdovəndi aləm. Çəmə millət ısə duze paybaxş bəbe dınyo har qılə kıç. Şımə ısə bəvon çı tövsiyə kardən, çı fikir votdən? Yəni əvon ıştə kədə bədə nin, soron nə bənin. Bəle. Çı təklif kardən, bəvon çiç muraciət kardən? Az, əmə ıştə komədə jiyəydəmon, bəlkə şıkr, yəni fərq ni, əmə ıştə adətənən bənəmon nığodo, oqəte. Məsələn, votəm ki, çəmə adəton qılən ki, çəmə idə şəvonədə, çəmə sufrənədə mutləğ ki, moy bıbu, patə bıbu. Məsələn, patə co kişvərdə nıbən, əmma havzə bənən pədi karde, yəni pate bəy oxşəş bıbu. Çəmə, yəni xususi adəton heste, yəni əvoni bənən. Şəlem, şəlem, şəlem. Şəlem, ha, şəlem. Şəlem çəmə milli, milli, çırə votəmon, sardınə xurək, şəlemə o. Peşo ilən bıbaxş, könül, şımə əloləmən vığandəmone bəmı ki, əloləm. Deməli, əloləmonən hestin, yəni diyədə beşən. Az rıqəzım ki, çə vırinim əloləy hiləmə. Çünki az qədə bim, çımı qılə day co kişvərdə jiyədə bı, 10 sori nezi əloqəmon nıbı. Əmma qədə biyədə çımı ma bəmı əfti ki, ım əloləye. Bəy bıvotən ki, əlolə, əlolə, çımı day ımsor bumə, yəni. Azən hırdənə bim, rıqəzım çə vırinim əlolə. Məzin bə, vırinim əlolə nibən, əmma əlolə votenə helə əkəm ıştə day, yəni. Ə vılon ku soroğ əstəm, çımı day bumə, yəni. Əlolə deməli, çəmə votə həminə əloləye. Aha, çəmə, əlolə, helə karde, əlolə. Əlolə, ə mahniyon veyni əlolə. Bəle, bəle, ha. Ve sağ bıbun Könül xanım, ve təşəkkür kardəmon, bə Bənəvşə qorən təşəkkür kardəmon. Bıjı çəmə əvəsor, Kuləşəv, bıjı çəmə Bənəvşon. Təşəkkür kardəm. Amin. Ve sağ bıbun, Hiləmə, təşəkkür kardəm. Əzizə tolışə millətiyən dəvardə Nəvuzə idi munasibəti təbrik kardəm. Tojə sor mubarək.